Deso gavì da dirme come gavì fato pensare fose na bona idea fare poenta e osei coi osei dei Tordonero. Ierimo imbriaghi. Almanco i iera boni? Caso sì. Mi go a stansa là tacà. E go da dire che dormo mejo da quando i gavì copà tuti. Manco casin. A posto e ora? Varda, femo cusì. In sta busta ghe xe i schei, va a comprare 50 canarini. Oh, me racomando, fatei dare muti. E movete prima che i Tordonero vaga via de serveo. Nialtri ghemo provà a andare in mezo al bosco col fusile. Ma Aldo xe sempre drio ciacoeare. No ghemo catà gnente. Quea xe a to maedision. Tuti ga un compare cusì. Pasando pal torion de Tordonero, ghemo visto sti oseeti in gabia, ghemo pensà: "Ndasì in cueo." Ostrega.